Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up geng, apa kabarnya? Semoga kalian baik-baik saja. Kembali lagi di channel saya, Arya Parawangsa. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial cara merubah suara voice WhatsApp menjadi seorang perempuan atau bocil. Ini cocok banget buat hiburan atau buat lucu-lucuan sama teman-teman kalian geng. Sebelum lanjut ke videonya, saya akan mengadakan giveaway pulsa 15k, atau kalian juga bisa menggunakan top up diamond giveaway. Caranya gampang, like video ini dan share ke teman kalian. Langsung DM Instagram saya dengan cara taruh alamat kalian dan nama kalian. Bantu channel ini subscribe selalu geng, menuju 1000 dalam 1 bulan ini geng. Semoga kalian beruntung. Nanti saya akan umumkan di Instagram saya pemenangnya, jadi tetap pantau juga my Instagram saya geng. Oke, lanjut ke tutorialnya. Di sini kita langsung saja ke aplikasi Playstore untuk mendownload aplikasinya geng. Lalu kita klik Playstore. Nama aplikasinya adalah Voice Effect geng. Voice Effect. Lalu kita cari. Berhubung saya sudah mendownload, langsung saja kita buka. Ini lebih mudah atau lebih praktis geng untuk mengubah suara WhatsApp menjadi seorang bocil atau juga menjadi seorang perempuan. Di sini contoh saja saya akan merekam. Di sini geng, kita klik yang merekam, kita klik. Apakah besok ada acara admin? Apakah besok ada acara admin? Lalu kita klik. Sini kita pilih no effect. Ini normal geng. Apakah besok ada acara admin? Apakah besok ada acara admin? Lalu kita apakah besok ada acara admin? Apakah besok ada acara admin? Contoh saja saya akan pilih wanita ini geng. Apakah besok ada acara admin? Apakah besok ada acara admin? Lalu kita klik yang titik 3 ini geng. Lalu kita simpan ke MP3 geng. Di sini kita simpan. Lalu kita bagikan geng. Audio disimpan, lalu kita bagikan ke nomor kalian. Kalian bebas mau dibagikan kemana. Suara voice ini kalian bebas ke WA juga bisa, ke email juga bisa geng. Oke geng, cukup sekian video tutorial kali ini. Tetap support selalu channel ini dengan cara subscribe, like, and share, agar kalian tidak ketinggalan video seputar tutorial dari saya geng. Semoga ketemu lagi di next time video. Cukup sekian video kali ini, semoga bermanfaat dan terima kasih banyak.